الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ومن وطئ امرأة بملك. Tabii mülkiyet ve cariye yani ki ilişkiye bireki bike cariki ve bike mülkiyet yani ku mülkiye هي هرباله حرم عليه سبب ملك حرام دبه امهاتها ديوي جارية وبناتها قيزوي وهبن الملك حرام دبت كي دياوي دبه وكي خسي قيزوي جدبن وكي وبيبه. نعم. وحرمت أو جنكشي حرام دبه نكاحوي على آبائه بسر آبای ملك كا بابا خوي وابنائه سر زاروكي ويجي حرام دبن دبت دبت جنب بابا. نعم. لأن الوطأ في ملك اليمين نازل منزلة عقد النكاح. نعم. وطأ ملك ملك يمين ده يعني ملك اليمين demek yani mülkiyet adresi rası demek yani كببن ملك مرب و جارية مرب يجي مركز شبه أو جد منزلة نكاح ده شو النكاح ده إذا كان مرب جدي باب مرة. زارية مرب را حرامه. حرامه. آها. بملك يمينش بوطة شبه أو جد بعيني وكا بيرة كاميرا عيني ذكر عيني قوان مبين. إشكال مرة بيرا أو جد حرام. بله. وكذا وكي جاري الموطوءة بشبهة أو ilişki بيتشد بالشبهة في حقه حق الملك ده أو يجد أو يجد وكي أو يجد وكي بيركاوي دياوي قيزاوي المرق تبا حرام. سواء بأن ظنها زوجته أو أمته بنكاح أو شراء. تمام. فاصلين. كير بلكي بيركا منه ويا بلكي جارية منه إجا زوجتها بالنكاح أمتها بشراء أو فاسدين أو غير ذلك. نكاح فاسد يعني نكاح فاسد مثلا تجي بشاهد ويا بولي من مذهب الشافعي ده يا تشتكي المادة كده نكاح به تحرم ilişki بيراكب بنكاح متعلق بشبه ها؟ بنكاح يعني ظن زوجته هي بنكاح أو أمته بشراء نكاح وشراء فاسدين. نكاح چوا فاسده؟ ما پیشی گو شاید تونه و نکاح فاسده مذهب شافعی ده ولی تونه و فاسده شاید هبه فاسق من نکاح فاسده. يعني الشرط بي شرط بي نجيب الفاسده اه إذا أبا كو چیه باله زن کریه کو یا پیره کو یا جاریه وی تمام. وبشتي كتشو بالي حرم تحرم عليه. أمهات وبناتها بله تمام. حرام دبل السر ملك أمهاتها ديويد بن خسياوي تها قيزوي جدبن جن قيزي جنيوي وتحرم أوجد بحرام هي أوجنك على آبائه لسر باوي كالكيوي وأبنائه لسر أولادي بن حرام چونكي جبابي ويرا دببوك جزاري ويرا جبا دبا باب. نعم. كما يثبت هذا الوطء النسب. في وطئ نسبي ثابت يعني صبي كتشنبه أو صبي جبي مربية صبي مريك بمرة أو صبي مرة هبتو أوج تسينن يعني ميراثي ميراثي تسينن بله. ويجب عدة عدة جديدة واجب كرني وسواء ظنته كما ظن أم لا. جنك يجيبك ملك بصف وهي تخمين كربة شنة كربة ملك بصف تخمين بك تشكيوات شببة أو. Mene. Qîle, qîlekî gotiye ew bi heqîhî ew heqîha gotiye. Ez û wekeza el mewduatu bi şubetin fî heqîhî ha ew heqîha. Heqîhî di heqê mêrik de. Yanî ew. Mewdua bi şibhe û di heqê jinikê de jî eynî zeman mewdua bi şibhe çi ye ew ya nêka jî dikeve dewsa pîrekê hem di heqê xwe de hem di heqê mêrik de. Çawa heqê mêrik de yê jinikê de bi en zannetu kema zikere. Jinikê texmîna mêrikê xwe kir û weha mêrik jî alîm bil halî Zane ku ne pîreka wî ye. Fel hurmetu kema zikire eyda dîsa heramî wekî ku me ana berê gotin. Heram. Dîsa dibe şubhe. Belê. Neseb çê dibe, bûkîtî çê dibe. Ava. Belê. Jinbavîtî çê dibe. Wel asla el men'u fî heqîha memnû e. He? Huna lîntîfaî subûtî nesebî wel îddetî huna. Aa. Di vir de ne neseb heye, wexta ku mêrik zanibe û jinik texmîna ku mêrê wê ye dengê xwe neke. Ne neseb çêdibe ne îdde çêdibe. Lê piştî ku çênabe ev bûkîtî jî û xezûtî jî çênabe. Weqîle fîma zannet dûnehu. Di heqê wî ma wî tiştê ku eger ku mêrik jinikê texmîn kiribe ku zilamê wî ye ema mêrik dizane ne zilamê wî ye, pîreka wî ye, pîre gotiye, Tehrumu ala ebîhî we îbnîhî we la tehrumu ummuha we bintuha aleyhî. Jinik li ser bavê wî, lawê wî heram dibe ema Wela tehrumu ummuha we bintuha diya wê û qîza wê li ser mêrik ne heram e. Pîrek li ser gotiye çimkî pîrek pîrek nizane hema mêrik zane. Piştî ku pîrek nizane xezûrê wê û lawê mêrik lê heram in ema diya jinikê û qîza jinikê li mêrik ne heram e çimkî mêrik bîrerek fahîşetî ye. Wefîma îda zenne mêrik îca texmîna pîreka wî ye ama jinik na texmîn neke wê gavê herumet eleyhî heram dibe li ser mêrik ummuha we bintuha diya jinikê qîza jinikê çimkî mêrik dibê pîreka min e. Wela tehrimû jinik heram nabe, wela tehrimû ye jinik ela ebîhî we îbnîhî. Çimkî îca jinik zane mêrik nizane eh. Mêrik nizane. Riayeten lizzennî wel îlmî fi terefeynî ah xweş e ah. Riayeten lizzennî wel îlmî fi terefeynî di her du terefa de ê ku zane mehremî nizanbe mehremiyet çêdibe ê ku zanbe ji terefî wî de mehremiyet çênabe. Ah belê. Dibê kî wet'a bi şibhet musaharetê tehrîmê dide wacibkirinê, lel meznîyû bîha, a ku zinya pê bê kirinê, ew ya nêka tu mehremîyetkî tê de çênabe, tabî xîlafa mezhebê îmamê Ebû Henîfe ye, tehlîkekî pir mezin e jî. Nasa? Pir tehlîkekî mezin e. Af bûrin. Fam kir, belê ez fam, ha, ez fam dikim. Tamam ez dibêjim madde çi ye yani? Îro fahîşetî serbest bûye. Eynê pîrekê mêrik jî dere balê, kurê wî jî dere balê, birê wî jî dere balê. Ti saqincekî nebaşîkî tê de nabî. Pîrekê geleneviyê ne wisa ne. Mêrik diçe derdikeve kurê wî diçe kurê wî diçe bavê wî diçe awa. Feynaha qine mezhebê Şafî de ê çol mesum hey zinyayê de zîn ema zînya da axir nava. Pir axir dike Îmam Şafî belê. Yanî tabî zinya bi bi dê ra bi xwişkê ra bi filan ra daha zehmet. Feyna la tehrumu ale zanî çe zaniyê ummuha. Ya mezinî wî bîha we bintuha û qîza wê wela tehrûmû hiye heram nabe jinik ela ebî li ser bavê mêrkê zanî we ibnî li ser lawê wî heram nabe. Kema la yusbitu zîna en nesebe çawa ku musaharetê sabit nake, mehremiyetê sabit nake, nesebê jî sabit nake. Sibe Yanî sebikî çêdibe, ez ulan mêrik nîkah nîne. ku nîkah hebiya neseb çêdibû, ku nîkah hebiya hurmet jî çêdibû. Ê nîkah ji binî tine indî hurmet jî çênabe belê. Bîye zan jî tine, şibhe jî Ha tine. şibhe jî tine a belê. Sade evûn zinyayê. Belê ulan. Ev ya jî mezhebê Şafî de rehmetekî ye, mezhebê Henîfî de Felaket e, belê. Felaket. Belê zona. Oldu ya. Belê zona. Weleyset a ev ya jî mezhebê Henîfî de tehlikayî pir e. Yanî mezhebê Henîfî de a çi bêjim mesela îro Ebûrin tine dixwazin waya xwe de soqaqa li filana hemaçê dikin û wezan çawa dikin û filan dikin bêwan dikin. Paşê hevdû naynin hingî tu de li gorî mezhebê Henîfî ve ev ya ji bavê mêrg re ji kulavê mêrg re dibe heram. Yanî dibe dibe weka nîkahê. Dibe nîkahê. Subhanallah. Belê kerem ke zilam. Weleyset mubaşiretun, Mubaşire, mufaşire çawa? Yanî beşerê wan bi hev diba. Belê belê belê. Ke muaxizetî, Kî mîpê wan, we lemsîn, dest mestê wan bi şehwetî bi şehwe destê xwe bidine hevdu û hevdu hemêz bikin û destê xwe li ser canê hevdu bigerînin û. Hem mizdin belê hem mizdin belê. Ev muzin bi şevetî fî şibhetî şibhê de ke wetî ne wekî wetî fî. Belê fil azhar. Di îca di mezhebê Henîfî de ne şibhe be jî dîsa li hev du tehrîm çêdibe. Ne wisa? Ew. Belê. Lienneha. Ev mubaşire la tucibu iddeten, iddê nade wir. Belê, yani çimkî îlîşkî çênebîye belê. Wesanî Azher dibêje qewlê ke diya neam divê. Ev yanê ke çi ye dide wacibkirinê mufaxeza bîşehwetîn ew jî wekî weta bîşibhetîn e. Weka mezhebê qewlê diya qewlê diya mezhebê Îmam Henîfî ye belê. Na Azherê li qarşî Azhera qewlê Şafî. Erê. Bi cam'i telezzuzî bil mera. Belê. Gotiye her du jî yanê çawa îlîşkî lezetê dibîne vana jî lezetê dibînin temam e. Ev jî telezzuzê çê dike ji bo telezzuzê çê dike ew ya ji wî merivî re dibe wekî pîrek ji dê bavî wî re dibe heram. Belê. Fetehrumu ummuha ve bintuha aleyhi li ser mêrik ve tehrumu hiye ew jinik jî ala ebîhi ve îbnîhi. Tamam. Bo mufaxezeta û lemsa bi şehwetî. Wehterede biha fela esere li mubaşereti fî zalik. Tamam. Yanî wekî ana ku mesela zilam û pîdek çin hev bînin hem maçî. Na Ê na. şehwet tune be. Ya tu He? yek tu alevêrê bi yekî re dikî destê te pê dibe hema şehwet şehwet kî tişkî tune ev ya tetkîk etkîk jî re tune. Belê zû. Welew ixtelatat mehremun min nesebin ew rida'in ew musaheretin bi nisbeti qerwet qeryetin qerwetin qeryetin. Eger qarişim bibe mehremê meriv. Piştî merhene meriva nas nake. Çima muhrîme muhrîmet sêda muhrîmetun ne gotiye gotiye muhrîmun. He? Muhrîmetun. Welew ixtelete mehrîmun mehrimê mîn nesebîn ê ku ji nesebê ji meriv heram in. Tamam. Pîrek in. Tamam. Ixtelete mehrem pîrek re tê. Tamam. Ya rida'ê ya musaheretê tine ya bir de karışım be bînê suretê qarî. Gundekî gundekî de. Yani mesela di vî gundî de em bin Diyarbekir de ê ku ez nas nakim dey hevî ji hev xwişkê min ê şîr hene we ya xwişkê min ê nizanim ji diya min hene filan hene ya bal tûzê min hene we ya nizanim tîkê min hene axir felhasil qariştin bi ê gundekî kebîretîn ew gundê kebîre jî mesela ke elfî imraetî. Tamam. Dey hebê wî ne qarişmişî nav 1000 hebî bûye. Tamam. Nekehe minhunne wahideten mesela ji wana yekare yekî ji xwe re bîne. Mene. We illa yek dibê nikare bîne çimkî şifa belkî ava ku bîne mehrema wî be. Na na ez Ve wila we imtena illa aleyhi ba'd efwen nikahî. Seyda we illa ku ne kebîre be yanî ku pir nîn bin. Got ki İhtelatet mehremü şahsi bi nisbeti qaryetin kebiretin nekehe minhunne wahideten mesela ve illa eger ku em bên nikare nikah bike lê imtena aleyh babin nikahî babin nikahê li serê dibe Tamam. kapat. Tamam. Çima? Feinnehu vî mêrkê ve în safere îlâ beledin axere em bên çû cî gundê ka got jî gundî vî bajarî nayên min jî gundî ne em ê herim ji Farqînê bînin cîkî dibînin Tamam. dibe kî lem yemen emîn nabe emînê ji çi nîn nabe mêrik misafireta îlâ zâlikel beledî eyda belkî ew jî jî here wî bajarî. E? A, ew jî çû be. E. Lê belkî ew jî here wê derê eynî tiştî ew a wî bajarî dibixwe. Ev aviya tiştekî îlgînç bû. Belê. La bi mehsûratîn ê ku ne mehsûr bin meriv kare ema ku mehsûr bin meriv nikare. Kel eşeretî wel îşrîne mesela 10 pîrek hene ez van 10 pîreka de yek jê xwişka meriv e ama me nizane kîjan e ya 20 e wê gavê feinnehu la yenkihû minhunne kesê ji wan nikah nake tenû aleyhî babin nikahî bidalike babê nikahê li serê neengere bi here cîkî dibe. Yani erda Xwedê fireh e. Belê. Lew nekehe minhunne eger ji vana bîne van dehê ku belkî xwişkî wî ne Lem yesû'an nikah ev deh ya 20 belê. Neseye li xelebeti tehrîmî Tamam. ku bi teğlîba tehrîmî em dikin neseye. Ve qîle yasihu li şekî fî sebebin menkuhetî. Ê dibe. Enka ji gotiye belê. Qîlekî gotiye sahîh e çimkî di men'a menkuhetê de ku nabe nikaha wê dibe da şübhe heye. Ji ber wî şübhe jî meriv Dibe ku bibe. Dibe ku yani yeka ne ew ka wî be. Ne. New. Belê. Wela medxele li îctihadî fî zalike. Medxel ji îctihadê re jî dibe da tu nama îro heye. Ya, erê belê. Wela medxele li îctihadî fî zalike yani mêrik nikare îctihad jî bike heta ku eva xeyrê mehrema xwe derxe. İctihad çare jî re tune. Li feqdî alamet li îctihadî çimkî alamet îctihadê tune. Belê. Ama îro Deneya. ev Deneya deneya tesbîtê kirinê Tamam. derket. Belê. Welew tarae Ama deneya testiye zoran. Tahrim Seyda. ala nikahin Seyda. qata'u. Seyda deneya testi de eva şîrdanê de dernaya. He? Deneya testi de eva şîrdanê de dernaya. Daha şîrdane dernay newsa? Na. Dernay tabi yüksek. Evet. Belê zoran. Kerem kin. Ve yahrumu Welew tarae. ولو طرأ مؤبد التحريم مؤبد حرامية peyda ve ala nikahi sen nikahi qata'ahu qat'a nikahi bike. Belê. Welê weka weka. Belê. Şebeki çi ke zevceti ebihi ev ibnihi bi şübhetin wekî ilişkiya pîreka bavê xwe re ya a bûka xwe re şibha pîreka wî ye diye. Ew ê gavê ew pîrekî bavê wî veya lawê wî dibe heram. Paşê ew bû, paşê zahir bû ku vay yani müebbedê tehrîmê derket rastê ev nikah betal dibe. Nikaha bavê serê radibe, a lawê serê radibe. Ya ça na na. Qeta'ehu ey viya nîkaha xwe qet'i bike a bavê qet'i nabe û. Welew tara'a muebbedu nikah tehrîmin ala nikahin, muebbedê tehrîmê li ser nîkahê peyda bibe qeta'ehu nîkah kesmiş. Kewatî zewcetî ebî, mêrik çûye hez bû nin ba nin bava xwe bi şubhe goya ew zewceta îbnî Ew Ew nîkaha. Çi dibe? Nîkaha bavê û lawê xerab dibe. Way way. Tabî jî. Ew wextê zewcî ummeha ew binteha bi şibhetê. Ya mêrik bi şibhe pîreka min e dî here ba diya wê we ya here ba qîza wê bi şibhe feyen fesîxu nîkahuha di van mesele teva de jî Besa nikaha wê şirkê dibe. Tamam. Oldu? Belê ziman. Ev ya qediya ez ya tirsiyan do. Na no. Ona behsa behsa şîrdanê hinkî nava ev xiste wekî dinê vana min êvarê li metinê ew kê nêrtê yanê rehet bûwa. Ez ne fam nakim nexweşiya wî çi ye nexweşiya wî yanî di tiştî bi tebîetê însan. Ah tamam tamam çê bû ez min fehm kir tamam. Ve yehrumu. Ve yehrumu cem'ul mer'eti ve uxtuha ew emmetuha ew xalatuha min rida'in ew neseb. Ve xal ve uxtuha çima dixwînî ez hûna? Ve uxtiha bixwîne. Cem'ul mer'eti Û ve uxtiha û emmetiha û xaletiha min rida'in ew neseb. Tamam. Heram e cem'a mer'etê û xwişka wê. Tamam. Yanî yekî û tevî xwişka wê nîkah bike nabe. Ya meta wê û ya xatiya wê. Yanî belkî yekî yanî xwişka wê, xatiya wê, efendim meta wê meriv heram dibe. Çi bena met û xatî û xwişkê şîr bin çi ê nesebê. Menezman. Qalallahu Teala Xaliqê alemê Quranê Kerîm de gotiye, Ve en tecme'û beynel uxteyn Di nîkahê de du xwişka bi hev re cem bikin ev ya heram e. Heram e. Ve qale Resûl sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê me selat û selam li serê û alî û eshabê wî be, ewa gotiye, La tunkehul mer'etu ala emmetiha, pîreka kî meriv hebe, meriv û qîda birê wê nikare bîne. Welel emmetu û met jî ala bintî xalîha, bintî exîha, qîza apê, Welel qîza mer'etu birê. ala xaletiha ez wina Welel mer'etu ala xaletiha. La tunkehul mer'etu Ala bintî ala exîha. emmetiha. Menê ala bintî exîha, welel mer'etu ala xaletiha, welel xaletu ala bintî uxtiha. Menê. Divê kî nayê nîkahkirinê pîrek li ser meta wê. Yanî meta wê pîreka me me wê gû dikare wê bî. Xatiya wê jî. Welel emmetu ala bintî exîha. Xatiya wê Û jî ya. met jî nayê nîkahkirinê ser qîda birê wê. Yanî qîda birê pîreka me be me nikare metayî de. Mele. Welel mer'etu ala xaletiha. Xitiya wê pîreka me be me nikare wê bîne. Welel xaletu ala bintî exî. Xatî binta exê pîreka me be xatiya wê me nikare bîne. Mele. Lel kubra. Lel kubra ale sugra ve le sugra alel kubra. Mezin li ser piçûk nabe. Tamam. Rawahu Ebu Dawud ve geyruhu ve qale Imamu Tirmizî hedîs hesenun sahîhun. Tamam. Belê. Ve nehwu sedrîhî wekî serê hedîsê fî sahîheynî jî heye. Ha. Serê wê ku di serê hedîsê çi bû ev bû. La tunkehul mer'etu ala emmetiha. Welel emmetu ala binti exiha welel mer'etu ala xaletiha welel xaletu ala binti exiha. Avî başlix di Muslim û Buxariyê de jî heye. Belê. Feîn cema'a bi'eqdin betele. Tamam. Eger di hediya bi eqdekî de bîne ew eqd kokdan betal. Tamam. Ew muretteben tertîblî bîne fesanî batilun. A ewel sehîh e a di diya batil. Tamam. Ve men harume cem'uhuma bi nikahin harume fil wet'i bi milkin la milkuhuma. Belê. Ê ku cem bike bi eqda nîkahê cem'a wan heram be, çi cem'a wan heram be bi nîkahê, cem'a wan heram e Di milkê nîkahê de. A bi milkiyetê de jî. Belê belê. Yanî mesela. Yanî du heb xwişka. Du heb xwişka ya yek û xatiya wî yek û xat. Xwişk û dê. Evana evana cariyê wî ne. Ewa tiştekê wan bibin cariyê meriv. Ji her biya yek li me helal. Eyn wisa. Yanî milkê yemînê ji weka nîkahê ye ha hemin hemin. Me berê derbas kir me got şibe nîkahê. Feyecuzu şirau uxteynî mesela du xwişkê carî meriv kare bikeve ema we yehrumu wetuhuma. A îlîşkîya her biya heram e. Welehu wetu eyetihima şa. Welew weta e wetu nîne ez xulam. Welew weta e eyetihuma şae. Ya. Welehu wetu eyetu eyetihima şae. Yanî ji kîjan ji wan? Feyecuzu şirau uxteynî. Tamam. Caiz e mesela we yehrumu wetuhuma welehu wetu eyetihima şae. Ah kîjan ji wan diçe ba wan kare heftî ha ema her du na. Belê. Ji her du yekî ji xwe re beye. Ah fe in weti'a wahideten minhuma harumet el-uxra. Ha. Heta yuherrime l-ula. Belê. Heta ula a di diya lê heram. A ewil heram kî a diya lê helal dibe. Yanî wisa ya. Dêja heta yuherrime l-ula bi muherremîn tiştê heram. Mesela wekî çi? Kebey'în li kulliha tamamê wê bifiroş. Tamam. Akçiya balê tamamî le wê bifiroşe ji bin milkiyeta wî derdikeve dibe ê xelqê. Ew ka wê civata wî jî lê dibe heram, wê gavê adinê ka kare ji xwe xebûl bike. Belê. Yanî wekî ku mesela yek ana em bêjin pîreka wî dimire çe xwişkî xwişka pîreka xwe tîne eyn. Ê dibe eyn û jî yanî eva eva ewil ku çû eva ewil ku çû a diye dibe. Belê. Ew ba'diha. Kebey'in li kulliha ew ba'diha. Tamam. Ew nîkahî ey tezwîciha. Ya wê bîne linga bide nîkahkirinê. Eva ewil, eva ewil dide nîkahkirinê, eva di diya lê helal dibe. Ha helal. Ew kitabetîn ya heta kitabetê pê re bike, bi tevqa pere bînî ji te aza bikim, ew jî qebûl bike, ew ê gavê jinik lê dibe heram ev ya a di nikara îlîşkî bike dibe. La heydîn we îhramî, ne ku jinik bikeve heyda, ê bikeve heyda heyda bê heram e îlîşkî, we ya bikeve îhramê hecê, umrê, di îhramê hecê, umrê de jinik lê heram dibe. Doğru mu? He? Ya û ya wê gavê xwişka dibe helal tiştî wisa. Na na belê. Oldu? Belê belê. La heydin ve ihram. Lianna ma heydu ihram lem yuzila el milke milk ranakin û wele el îstîhqaqa îstîhqaqa wetê jî rana. Belê. Ve keza go û ewa go. Ve keza rehenî. Ve keza yek. La heydun ve ihramun ve keza wekî heyd û ihramê ye rehenun fil asah. Rehen jî ranake. Yanî wî pîreka ewil ku pê re wetayê kiriye rabe wê rehîne bibe deyne cîkê dinê ku ewa dinê lê helal dibe na tişkî wisa tune. Na çima? Li'ennehu lem yezel el-hillu. Lem yuzîl el-hille. Dayî nebiye. Lem yuzîl el-hille ew bil waqtu ma'ehu devê rehnê bi îznil murtehenî ku rehîn murtehenî îzin bide. Belê. Wesanî qewlê dudiya Divê kî yekfî er-rehnu ke-tezwîcî. Çawa di zewcandinê de Eva ewil bizewcîne. heramiya wê çê dibe, di rehnê de jî heramiya wê çê dibe ji a di diya re dibe şahîd. Men. Felew adetil ula. Eva ewil. Ewla dek diyem kî firot. Îca Na na rabû ji rehniyetê fetilî. Felew adetil ula. Eva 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 ewil firotiye ya eva ewil rehîne daye ya eva ewil tişkî kiriye hema gêrî were. Rehîne nebêje çimkî rehîne îxtîlaflî bû rehîne nebêje. Tamam firot firotanê de gêriya. Ya tezwîc kiriye ha kî dikiriye elhasil. Gêriya tamam. Ken ruddet bi eybin. Tamam. Qebla wetil uxra. Tamam. Tamam. Ken ruddet bi eybin. Tamam. Bê redkirinê bi eybî qebla wetî lux belkî wî îşkiya di nêkara bike ev ya vegere felehu wetu eyetî ma şae ba'de îstîbraî li aîdetî. Piştî ku a vegeriya îstîbra heye me ana idê îstîbrayê jî me bixweynin. Piştî îstîbrayê ew ê gavê kare îlîşkiyê bi her diya yekî re bike. Erê belê. Ew ba'de wet'iha we ba'd ew ba'de ba'de îstîbrayê aîdetî ew ba'de wet'iha ya piştî wetê de vegeriya Herumet tilkel aîdetu. Eger piştî ku îlîşkiya bi a didiya re kir û hê a wil vegeriya, wê gavê ava vegeriya lê heram e, heta yuherrime l-uxra, heta a din neka heram neke, ava ku vegeriya lê heram e. Welew mellekaha Seyda ew ba'de Seyda efwen di vê arê de yek hate ew ba'de wet'iha a disa bêje. Me got ki felehu wetweyî meşa ba'de îstîbraî l-aîdetî. Tamam. Piştî ku a di nêka vegeriya û ev ya hê neçûbe ba a ku li balê mabû, dengê tê te a wê gavê vegeriya l-aîdetî a aîdê jî anî mesela idekî midekî beklemîş kir yanî diyelim kî Di serê de bêlmêjî derbas kir. Tamam. A awê gavê çi ye? Felehu wetu eyetî ma şa. Ji hege kî ya hez bike kare we tewaf bike. Tamam. Ew ba'de wetîha ya di piştî ku îlîşkî bi a di diya re kir hêna a ewil ku firotibû vegeriya. Herrimet tilkel aîdetu, eva vegerî lê heram e, heta yuherrime l-uxra, heta ku a dinêka heram neke, ewa ku vegeriya lê heram e. Ha, heta eva, eva, heta eva di diya heram neke, eva ewil lê helal nabe. Helal nabe. Welew mellekaha, yeka ji xwe carî kirî, simme nekeha uxtaha el-hurrete, xwişka wê ya hur ji xwe nikah kir, ew ekese, Weya xwe de eger em bêjin îca çi kir xwişka wê kirî dengê min tê te û wê jî li xwe nîkah kir. Ey nekaha îmraeten pîrekî ji xwe nîkah kir sime melleke uxta xwişka wê îca kirî helletil menkuhetu dûnaha a nîkahê helal e eva milkiyetê ne helal e. Ey dûnel memlûketî. Welew kane weta'aha fi suretil ula, welew kî di sûrê ewil de ewilî ku digo melekaha thumma nekeha uxtaha. Di wexta ku wê kanî bû çû îlîşkî pê kir û paşê îca çû xwişka wê ji xwe re nîkah kir. Ew ku di wê wî şekilî be jî dayî ava milkiyetê lê dibe heram, ava nîkahê lê dibe helal. Li'enne l-îstîbahete bin-nîkahî eqwa mînha bil-milkî. Helaliya bi nîkahê quwetlîtirê ji helaliya bi milkiyetê ye. Çima? Yanî yekî bike a diçe, yekî bike a diçe. Îja quweta nîkahê ji eva milkiyetê zêde ye. Îz îd yeteellequ bihî bi nîkahê xwe digire et-telaqu we geyru geyrê telaqê xwe çima bi nîkahê ve digirin? Fela yendefi'u. Tabiye. Bi milkiyetê ve xwe nagirin bi van tişta belê. Tabi. Fela yendefi'u bil ad'afi bel yedfe'u. Bi en zeîfê ku milkiyete ev nikah. Talaq û xeyrê wê xwe pê ve nagirin. Yani ev nikah fela yendefi'u nikahu. Nikah nayê def'kirin bil ad'afi bi milkiyetê. Bel yedfe'u belkî def'a. Nikah def'a milkiyetê dike. Milkiyetê dike defa yanî helaliyeta milkiyetê. E e belê. Bes e ez olan bixwazî. E îro bes.